tere . Vaatasime , et kell on ilusti kenasti saanud kuus , mis tähendab seda , et me alustame täna nüüd just praegu väga-väga-väga olulise sündmusega . ehk siis me tähistame tuulikese peaaegu esimest raamatut , mille , mida teda ei ole küll ise joonistanud , aga mille autor ta on . ja meil on siin täna sünnipäev , nagu te kuulete , siis on meil taustal ka selline mõnus , mõnus muusika , mis tuleb keskusest . Vahepeal tuleb räppi , vahepeal tuleb midagi muud . nii et hoiame siis meeleolu ja kui see ei tekita meeleolu , siis võtke seda kui väga head võimalust keskenduda olulisele . nii et tere , Tuulike . meie istume siin kahekesi ja tavaliselt oleme me olnud vist laval hoopis teises rollis . aga samas toolis . jah , et sina oled tavaliselt olnud siis pigem illustraator , kui sa oled laval . ka mina olen olnud pigem illustraator , kui ma olen laval . et see , et mina küsin täna sinu käest küsimusi , on küll esmakordne , et ma üldse kellegi käest küsimusi küsin . ja tavaliselt avalikult . ja avalikult ja privaatselt ma olen igasuguseid asju küsinud , sellest me ei räägi . aga siis siin me täna oleme . Aitäh , et te kõik tulite . ja küsime nüüd Tuulikese käest küsimusi ja pärastpoole võite teie ka küsida . ma eeldan , et kõik teavad Tuulikest juba tükk aega . mina tean vist Tuulikest kaks aastat . Selle aja jooksul on Tuulikese paljud sellised jutustused ja muud lood alanud sellega , et oo , kuule , kas sa mäletad , kui ma õigemini , kas ma olen sulle rääkinud sellest korrast kui ma kas orkestrit juhatasin või kuule , kas ma olen rääkinud sulle sellest korrast , kui ma fotograafina seda asja tegin või ja nii edasi . ehk siis iga lugu algab mingi erineva põneva ametiga . aga nad kõik kuuluvad siis ikkagi ühte koondgruppi . ja siis me eile rääkides jõudsime järeldusele , et Tuulike on kaunite kunstide kriimsilm . ja täna siis tähistame järgmist järjekordset etappi . aga tahtsin uurida , et kust kaunid kunstid ? nagu üldse algusest peale või ? aegade algusest , aga niimoodi , et säästame publikut ka . no ja , et noh , esimene võib-olla kunst siis , mille juurde mind suunati , oli muusika , aga tegelikult kirjutamine on olnud ikkagi ka kogu aeg mu , ma arvan , ikkagi päris osa , sellepärast et juba , ma ei tea , teises klassis ma hakkasin luuleringis käima , nii et ma olen kirjutanud , ma olen kogu aeg armastanud . aga võib-olla selline esimene asi , mida ma õppisin , oli jah , muusika . ja pane jah mikrofon natukene suule lähemale , siis äkki kuuleme paremini . aga sul on seal kõik , sul on muusika , fotograafia , mis seal veel kõik on ? no ja seal selles mõttes muud ei olegi , et ongi , et muusika ja siis mingil hetkel 40-aastaselt , siis ma läksin fotograafiat õppima ja joonistama hakkasin sama vanalt siis . et kõikidele julgustuseks , et karjääri pöördud on võimalikud ka keskealisena . ja väga tore , et sa selle pöörde oled teinud . ja sa juba siis rääkisid , et sa oled kirjutamist armastanud kogu aeg . aga et kust see sinu perekonnas tuleb ? ma ei tea , nii minu meelest nii ema kui isa poolt ikkagi , et ema on luuletusi kirjutanud ja siis isapoolne suguvõsa ja meil on selliseid luulelempelisi on palju ikkagi perekonnas . jah , ja täpsustuseks , et see raamat , mida me täna siis esitame , Maailma parim sünnipäev , see ei ole luulevormis . küll aga tuli mulle üllatusena , et see raamat siis ei olegi Tuulikese kõige esimene raamat . mina arvasin , et me saame täna topelt sünnipäeva pidada . aga tuleb välja , et midagi on veel ilmunud . et kas sa tahad sellest meile rääkida ? see oli hästi huvitav kogemus , sest kui tavaliselt käib asi niimoodi , et kirjanik on ju kirjutab mingi teksti ja siis see tekst jõuab siis teise , no ütleme , jõuab , ütleme illustraatorini , siis minul oli nagu vastupidine kogemus , oli aastal 2006 äkki jah .
kui mulle üks kirjastus saatis pilti hoopis. Et keegi kunstnik oli siis mingi seeria, mingi pilte valmis joonistanud, et siin on teksti vaja. Ja siis ma kirjutasin sinna luule vormis sellise väga-väga väikestele lastele mõeldud lookesa. Ja need ei olnud üldse tavalised pildid, et see oli päris selline... Ja sellega oli koodunud kiire. Ja siis... Nagu ikka. Nagu ikka. Väga tore. Aga räägime siis nüüd sellest raamatust. Et miks see raamat sündis? Ma tõsisema toonin sinna. Et see raamat... ma kirjutasin selle loo üldse ju mitte nagu raamatuks tegelikult. Et, see oli, ma arvan, aastal 2017 või 2018. Ja ma olen oma töös puutunud peaaegu kogu aeg kokku nagu laste ja noortega. Ja ma olen kuidagi mingite teemade suhtes võib-olla mingi hästi tundlik. Ja ma märkasin või olen märganud kogu aeg selliseid lapsi, kes nagu on üksinda või vaatavad teiste mängu pealt või keda nagu võib-olla ei valita või eriti jõudnud siis, kui õpetajad on, ma ei tea, kas nad tänapäeval teevad seda, aga vanasti moodustati rahvaste palju meeskondi niimoodi, et kaks kaptenid, kes hakkasid siis valima klassist endale lapsi ja siis oli nii jõudnud vaadata alati, kui mingid tüübid jäid alati viimaseks. Ja ma siia maali mõtlen, et kuidas see nagu võimalik on, et kuidas üks täiskasvanud inimene siis üks olukorra nagu loob ja või oled mänguväljakule siis vaatad, et või kui sa oled õpetajana nagu liigud koolikoridorides ringi ja siis sa näed, et alati on ikkagi mingid lapsed, kes siis seisavad seal niimoodi oma ette, et ja ma arvan, et see sageli ei ole nagu vabatahtlik, et kui see on vabatahtlik, see on okei, et kõik, kedal on erinev võib-olla nagu selline kommunikeerimise või sotsialiseerimise vajadus, aga ikkagi on see, ütleme, see tõrjutus või see üksindus on selline asi, mis on mind nagu hästi nagu puudutanud, küll mitte nagu kogedes, vaid nagu seda nähes, et siis see oli varmalt see ajend, miks see nagu lugu sündis. Aga millisest ajahetkest see sündis sinu elus? Ma arvan, et see oli tegelikult selline ajahetk, kus ma olin ise võibolla ka siis selline niisugune mõtliku. Jah, see oli enne COVID-i aeg, ma olin just Tartusse kolinud ja see oli ka jälle mingi suurem muutus mu elus, et olin jätnud maha võibolla sellise siis elupaiga ja ka tegelikult hästi turvalise kogukonna. Aga ma ise ei tajunud seda üksindus, sest ma olen kogu hästi kiire olnud. Aga võibolla jah, see mingi murrang ikkagi oli. Et ühel hetkel olid see olukorras, kus sa ei hüppa peale tööd nagu kellegi juurest läbi või et noh, et sa oled nagu... ma olen nagu teistmoodi. Et siis, aga ma ei oska seda öelda, kas see oli selleks nagu ajendiks, aga võib-olla ta nagu ikkagi natuke mõjutas, jah. Kas võib olla, et sel hetkel sul ei elus rohkem ruumi, et kirjutada? Kuna sotsiaalelu võib-olla seda tohetuvat oli nii, et ei käinud igal pool külas ka? Ma olen kõtse väga väike külas käia muu, siis seda kui ma tegime sõbrad kinnitada. Ma võtan hea meelega nagu sõpru vastu, aga ma ise ei jõua kunagi eriti kuhugi. See on hästi suur ime, kui ma kuhugi jõuan. Aga võib olla tõesti, jah. Kuigi samal hetkel ma astusin uuest ülikooli jälle, ma ei tea seda. Aga kuidagi see lugu tuli, jah, et see oli kuidagi tahtis kirja panemist ja siis ta kirja saigi. Et minu jaoks tuli ka üllatusena see, kui sa Facebookis nüüd natuke aega tagasi tegid üleskutse, et kõik toredad inimesed, palun tulge tänasi esitusele, et mul ilmus väga tore raamat. Seda sa võidki öelnud väga tore, seda ütlen mina. Et tulge siia. Aga mida sa seal juures kirjutasid, oli see, et sina ise ei ole väga üksindust kui sellist kogenud. Ja siis mina mõtlesin, et see on väga huvitav. Sellepärast, et ma saan aru, et põhimõtteliselt maailmas on üksinduse epideemia. Väga paljud inimesed räägivad sellest. Nii on siis enda isiklikust kogemusest, mis sa puudutab väga paljusid. Et mis ime nipiga, mis ime inimene sina oled? et sul ei ole sellega nii suurt nii siis isiklikku kogemust. Ja siis kohe teine küsimus siia otsa.
et mis need nipid siis on, et seda mitte kogeda. Ma saan aru, et ühes ütlesid sinu välja, kui panite tähele, on see, et tee nii, et see oleks väga kiire, et see oleks kui midagi teha, et siis see ei pane tähele. Jaa, ma tõesti, ma tegelikult, kui me eile rääkisime sinuga, sest mul tuli meelda kõige üks asi, mida ma vist oma perekonnale ei ole ka rääkinud, et ajaloo on mehe, nii mida me paljastame? See, et mina olen selline laps, kellel on sünnipäeva augusti alguses. Ja mis andas seda, et kõikidel teistel käisid, on suured sünnipäevad ja külalised käisid ja kingitusse tuud. Ja siis ma olin nii kade enda peale, kes siis said oma kommikotiga kooli tulla ja siis tähelepanu keskpunktis olla. Ja minul käisid ema sõbrannad külas, kes teid mulle alati mõne kitli või mingisuguse toreda, väga praktilise asja. Ja mul ei olnud kunagi mingisuguse sünnipäeva lapsana. Ja see ei ole muidugi üksindus. Aga sellist üksindust ma ei ole kogenud. Mul on olnud, kui ma mõtlesin seal üle, siis üks kõik, esiteks muidugi mul on hästi tugev perekond. Ma tõesti arvan, mida kellelgi ei vaal, ma seal on nii tugevad perekonda kui minul. Aga mul on olnud alati hästi head sõbrad ümber, isegi üks kõik, mis on elus juhtunud, vaid jalgade alt ära kukud kokku, siis on keegi, ta mõlemal pool on keegi istunud ja kätt hoidnud. Ja lusikaga putru soov annad, et mul selles mõttes on küll väga hästi vedanud. Et aitäh kõikidele sõpradele, aga armastan teid. Nii et siis lugesime siit või nüüd kuulsime siit siis, et see, et esiteks sul oleks kiire, et see ei pane tähele, et kui tekib üksimuse tunne, siis teiseks, et oleks hea perekond, tugev perekond ja head sõbrad. Väga hea. Nii et siis natuke saime teada, mida üksinduse vastu teha. Ehk siis, kas sinu mõni, kes ei ole veel raamatut kohe üldse lugenud? Kättemeri. Ei ole kus juures Kättemeri. Võib-olla mõni ei julge lihtsalt öelda, et ta ei taha avalikult käega märku anda, et ta ei ole lugenud. Aga siis raamat siis räägib kohust, kellel on sünnipäev, aga ta ei ole seda sünnipäeva, kellega tähistada ja ta on väga nukker. Nii-öelda siis väike spoiler. Lõpuks läheb kõik hästi. Ja miks ma seal sissejuhatuse tegin, oli lihtsalt see, et äkki mõni ei tea, millest see raamat räägib. Et siis üksindus ja sõpradete olek ja kurbus on siis selle raamatu üks teemasid. Enne kui me läheme päris sisuliselt, juba korraks raamatu juurde veel, et siis küsin seda, et mina lugusin raamatu läbi, eks ju? Siin ma ka tunnen. Natukene. Et mulle tundub, et huumor kui selline on hästi suur osa sinu isiksusest. Aga nüüd sa oled kirjutanud teksti. Ja see on selline natukene nagu mõtlikum ja kurvameelsem. Mõtlen, et äkki ma ei esita küsimust, ma küsin kommentaari. Kuidas kommenteerite? Ma mõtlesin selle üle, et jah, seal ei ole nalja piuksugi selles raamatus, aga minus on ka olemas selline melanhoolse pool. Mida me eriti näinud ei ole. Seda vist väga palju ei näegi, aga see on olemas, isegi kui sa ei usu. Aga jah, võibolla on ka mingisugused teemad, mille on nagu ei teegi nalja või. Ja kui ma ei mõelnud, kui sa kirjutad, ma nagu tõesti ei mõelnud üldse sellele, mis see nagu nali või mitte, et see nagu lugu oli selline. Et aga ma ei otsinud ka nalja, et mulle tegelikult otsitud nalja ei meeldi üldse. Et kui keegi nagu püüab nalja teha sellepärast, et mis käsi peaks, sest kui nalja hakkas olema, et nali peab kuidagi nagu spontaanselt välja kukkuma minu mõelest. Tõsi. Nii, ja siis tahaks küsida, et siin on kaks erinevat peategelast, et siis kõige olulisem tegelane on siis karu. Et miks just karu? Nüüd ma selle üle võib-olla isegi vaidlen, kumb olulisem on, et kui partane, kes teid kõigile. Aga karu, mulle meeldivad karud üldse väga. Mulle ei meeldi sellised nunnukarud või võib-olla need sellised plüüsist loosad ja sinised karud, aga karud
mida suurema sihukese karakteriga karu on, et seda lahedam on. Ja mulle, ma ise miks on meeldivad, et kuidagi tuli karu. Ja miks üldse nagu võib-olla loomad, millest ma mõtlesin, et ma mõtlesin ka seda, et mulle tegelikult meeldib loomi joonistada ka rohkem kui inimesi joonistada. Ja võib-olla see projekteerida mingid situatsioonid nagu lasteraamatus loomadele on ka nagu kergem, sellised keerulised situatsioonid, et võib-olla see võib-olla tunnen nagu liiga nagu hirmu või saukartus ei ole ka õige sõna, et mulle tundus kuidagi, et on lihtsam see mudeldada niimoodi nagu loomadele ja nagu läbi selle, aga see on jälle see, et ma ei mõelnud. Ja tegelikult, aga mulle taad järgi mõtlen, et siis see võib olla nii, jah. Et ja looma lood ka mulle on kogu aeg meeldinud. Ja siis me peame rääkima sellest pargist. Et siis kui ma raamatut lugesin, siis jah, ma saan aru, et Karu on okay, jätis sellise mulje, nagu ta oleks siin raamatus olulisem. Mm-hmm. Sest see on Karu sünnipäev. Aga et öelda siis südamesse läks mul oluliselt rohkem part. siis lõpuks on kaane peal, ei kaane peal ei ole. Siis kaikise rattaga puidust pardike. Mul oli temast nii kahju, sest ta kingiti kunagi ühel poisile sünnipäevaks. Ja siis poiss oli Rasmuseks. Oli jah. Faktikontroll. Et siis see Rasmus läks pardiga parki ja pardil läks üks ratas katki ja siis part jäi kuhugi pingi alla. Et mõtlesin, et ma nüüd ilmestan seda mingi pildiga, aga no võt, üks pisikene part on siin, aga et ühesõnaga, miks just tema ja mis rolli tema siin loos mängib? Et see part nüüd puidust sai on tegelikult kõik tänu illustraator Katile. Minul oli ta lihtsalt part. Ja minu see part kohutavalt meeldib just selline, millise nagu siis kuju ta visuaalselt sai. Aga jälle sellele ei saa vastata, miks Karu ja part, aga kui ma nüüd jälle tagantjärgi mõtlen, et alati on kava panna, seda õpetatakse illustraatoritele, et kui te loota nagu tegelaste paare, siis loodke nad nagu kontrassad, et nagu sa ei mõtlegi sellele, et aga nagu see kaks Karu võibolla ei oleks nii tore nagu paar olnud, et kui üks on selline suur ja pehme, siis teine võib suga väike kõvalla, et üks on lind, üks on loom, et nad on piisavalt erinevad, aga see katkine ratas küll võibolla natuke on mõeldud, kuna part on juba üksik ja nagu üljatud ja võibolla, et see võibolla ka väike viide siis füüsilisele puudale või ja kui sa ei suuda veereda nagu teistega samamoodi kaasa. Et võibolla see siis natukene kirjeldab seda ja Karu, kellel nagu või ole füüsiliselt ju midagi lahti, siis ta on pigem nagu võibolla tõrjutud, sest ta on ju kohmakas, motoorselt kohmakas, võibolla siis ei suhtle nagu samamoodi. Et see selline paar siis. Nüüd on raamat siis raamatupoodides. Ma nägin, et siin on kus juures juba siis Viru keskuse rahvaraamatu lastekirjanduse topis ka juba. Ma ei mäleta, mis koha pealt oli, aga no umbes kuus vist. Et juba elab oma elu ja jõuab lugejatani. Et tahtsin uurida, et millist tagasisidet sa just kui ootaks ja loodaks saada lugejatelt, isegi kui see tagaside tegelikult ei ole selline, mis jõuaks sinuni. Mida ma nagu loodan võibolla on see, et väikest lugejat võibolla see julgustaks ja nagu lohutaks. Eriti neid siis, kes võibolla ei ole nagu, kellel ei ole nagu sõpru või väga palju sõpru. Ja võibolla siis täiskasvanud, kes siis lastele loevad seda, näiteks võibolla mõni õpetaja mõtleb sellele, et sa oled tähelepanelik, et sa jälgid on ju. Et ei lase võibolla, tood ise nagu olukordi, et võibolla mõnel lapsel on abi vaja natuke või toetust vaja sotsialiseerumisel või nagu sõprade leidmisel, et siis ulata see nagu abikäsi, et mõtle sellele. Ja
et ta võiks nagu siis igas vanuses lugeda selles, et see lugu on tõesti nagu eelkooliealiste lugu, aga tema veel loeb ette seda vanat poolt arvatavasti. Ja siis on tõesti hea, kui kõnetab ka lapsevanemalt, eks ju. Räägime nüüd piltidest. Tavaliselt tuulike ju pigem joonistab ise pilte raamatutesse ja see on see põhiline asi, millega sa siis võib-olla praegusel ajal elus tegeled. Aga juhtus nii, et tuulike kirjutas raamatu ja ise pilte ei joonistanudki. Kuidas see nüüd niimoodi läks? See on tohutud tore kogemus, sest ma tean küll, et need illustraatorid, et Silli sinagi oled ju meil kirjutanud väga torede raamatu ja ka ise sinna oled pildid joonistanud. Võt, mina ei saanud vastu panna. Et aga mulle just meeldis väga see mõte või see kogemus, et anda see tekst vabaks kellelegi, keda sa nagu armastad ja usaldad ja näha, nagu, mida tema sellest siis, kuidas tema seda näeb või kuidas tema selle loo tõlgendab või kuidas sa seda visualiseerid. Minu jaoks oli see hästi positiivselt põnev kogemus, sest ma ikkagi ju sain võimaluse ise valida nagu illustraator. Ma tõesti ei tea, kas Eestis, ma nagu tahaks loota, et kõikidel siis kirjanikel on võimalus ise endale illustraator valida. Ma arvan, et üldiselt on, kui keegi, aga mina olen ka illustreerinud inimese raamatud, kes ei teada, kes ta raamat illustreerib. Õnneks läks kõik hästi. Ja väga jääteks hästi. Aga kas sa proovisid tegelikult ise ka seda raamatut illustreerida, nüüd vähemalt alustada? No ma algul proovisin seda Tartus seda nii sama kui joonistada ja mul oli see mõte, aga ma kuidagi ei osanud seda isegi teha. Ja siis see kuidagi ei olnud ka aega ja see nagu jäi niimoodi toppama. Ja see tekst jäigi nagu seisma, ma küll nagu isegi nii-öelda valideerisin seda mõne nagu tuttava peale, et saatsin, et nagu, kes olid kirjutanud või kirjutavad, et mis sa nagu arvad. Aga see jäi kuidagi seisma ja siis ükskord ühele sündmusele ma istusingi koos väga enda ühe lemmik illustraatoriga, Katariina Saritiga. Ja siis ma ei tea, mis moodi meil see jutt nagu läks sinna, aga ma siis ütlesin, et mul on nagu üks tekst ja täkki. Ja siis Päti ütles, et mul on siin ju nagu siin see ja see veel ees. Ja ma ütlesin, et mul ei ole üldse kiiret ja siis ütles, et saada mulle tekst. Ja ma vaatan siis uute pealt ja siis need õunad olid piisavalt punased ja nagu, et siis Kati oli nõus ja siis ka oli ka Tammer kirjastus nõus selle raamatu välja anna, millest ma olen väga tänulik ja nii see läks. Aga minu jaoks oli jah, see pigem positiivne ja põnev, et ei tulnud ühtegi kripeldust. Ja see, kas tundus ka tõesti nagu valideering kui kunstnik või nii-öelda siis illustraator, keda sa tegelikult väga soovisid enda raamatu peale, kus siis ka täitsa kohe kirjastus. Mõlemad ütlesid jah su tekstile, et kas sa tundsid, et see on mingi valideering? Jah, see oli hästi. Ma olin ikkagi kepslesin seal niimoodi nagu reipalt, tantsisin polkat ja mängisin kammipilli. Et muidugi oli väga hea meel, sellepärast, et ma olin nagu harjunud, et su pildid saavad raamatuks, et su nagu jutt ka raamatuks saavad, see oli nagu väga kõik. Ja siis ütle kohe ette nüüd ära, et see järgnev küsimus on pigem provotseeriv, aga ikkagi. Et ma tean, et sa mingil hetkel ütlesid, et jah, sa proovisid ka ise neid pilte joonistada. Ja ütlesid ka, et mul tegelikult tundsin ka, et ei ole aega, muud põhjused sa tõid ka ise nagu välja. Kas sa ei mõelnud, et äkki võiks AI-ga teha? Jah, ei mõelnud, sest esiteks selles, see on muidugi, pole nagu täpne vastus, aga hakkame sellest peale, et 2018 meil AI ei pressinud meie nagu illustratsiooni maailma. Ei pressinud, aga pole praegu pressis, ma pean küsima. Praegu pressib ja ma kindlasti olen mõnes mõttes väga kurv iga AI-ga illustreeritud raamat üle. Et alates sellest, et sul ei ole seda kutsniku nägu või puudet seal lisaks selleni, et see kõik on kuidagi nagu
vahitorni pildid tulevad seal ja pluss veel lisaks veel see, et AI siiski teeb praegu hästi palju vigu ja siis, et on ka ilmunud raamatuid ju ja igasugused muid materjale, kus on 8 sõrmega inimesed ja või on üldse kõiki pea asemel liha kantsakas, et aga inimesed ei märka seda kuidagi, et selles mõttes on, jah, kui küsimusele vastates ma kindlasti ei kaalu, et seda ilmselt ei kaalu edaspidi. Et ühelegi sa vist tõid ka sellise toreda paralleeli, et esiteks tõesti päris inimesega on toredal koostööd teha. Ja see paralleel oli see, et sa oleks tundnud, et AI-ga on just kui... See on nagu Arja Varraga tangot tantsida, et selles mõttes, et sul ei ole nagu seda partnerit, et sa on, et see nagu asja ajab võib-olla ära, kui sul ikkagi väga nagu vaja on, või ma ei kujuta, et mis iganes paralleele saab tuua, et aga see ei ole ju, ma ei tea, see on ka samamoodi, võib-olla tulevikus see kõik muutub, ma ei tea, et aga praegu on igal juhul hästi murranguline aeg selle vaablet. Ja siis tahtsin küsida, et kõigemini, ma ise ei tea, milline on see hetk, kui ma saadan need illustratsioonid enda tehtud siis ära autorile. Endal on suur kergendus, ma tean, et nüüd on kõik nii tehtud, nagu ma ise soovisin. Ja siis olimata, et see on kergendus, et ma saadan ära, siis on tegelikult väike ärevus jääb siiski sisse, kuni selle hetkeni, kui saabub siis nüüd kinnitus selle autori poolt, et see on okei. Ja sa oled väike kartus, et kuidas see läheb. Nüüd olid sina siis, hoopis tükkis, seal teisel pool ja ootasid neid illustratsioone. Ja siis kui said, milline see hetk oli? Kas seal oli elevus, kas seal oli ka natuke hirmu? Et kuidas see tunne oli? Hirmu ei olnud midagi üldse selles mõttes, et ka põnev oli. Et just see, et sa tead oma teksti nii hästi ja siis sa on kohutavalt ja põnev. Kuidas nüüd on nagu, ütleme, illustraator seda näinud ja kuidas ta on siis, millised seenid ta täpselt on valinud, millise kohased tekstest ta on täpselt joonistamiseks valinud ja selles, aga hirmu küll ei olnud, jah, midugi. Aga mulle nagu väga see lõptulemus meeldis, sest see oli kuidagi, ta on nagu kuidagi orgaaniliselt minu mõelest, kuidagi läks selle tekstiga. Plus sa oled isegi öelnud, et näiteks ka koloriit on siin raamatus selline, mis on sulle ka endale sümpaatne, kui sa illustreerid, nii et võib-olla ka see on midagi, mis aitas väga omaks saada. Ja Norma, meil on Koti ka selline suhteliselt üks sinise ja rohelise maitse. Ja see roheline on üldse muusas kõige raskem värv, üldse kõige keerulisem värv illustratsioonis. Kinnitan siit poolt. Absoluutselt, see on nagu, et see on ka fotograafias on roheline väga raske värv, et aga mul on alati, noh, et minu see roheline on alati ikkagi sinisega pooleks ja mulle tundub, et Kattil on ka, et sellest laimiselt ikkagi naljalt ei leia. Et ma mäletan ka enda elustühte ette, kus autor ütles, et no ja siis tee see illustratsioon ja seal võiks olla taustal tumerohelised kuused. Põhimõtteliselt terve raamat oli nii, et ma ei tea, mida ma nüüd teen. Ütlen kohe, et rohelise kuuskuse ma ei tulnud, kõik olid hallid ja elu oli ilus. Et kas sa illustraatorile natuke midagi kuidagi ette ka ütlesid või suunasid, soove avaldasid? Ma arvan, et see koostu oleks katkenud selle lehkel, kui ma oleksin selle teinud. Aga ei, ja me ei tunnud mitte mingit ka vajadus seda teha, sest ma räägin, minu jaoks oli see, et tegelikult viive noor ükskord ütles ja ma olen hästi nõus sellega, et kui sa nagu selle teksti kirjutad ja illustraatorile nagu annad, siis anna sa vabaks, usalda seda illustraatorit. See tähendab ka seda, et sa üks teine variant, mis on alati ka mõistlik, on see, et istuge siis algul koos, ma rääkige läbi või et need raamatud ei kui igas mõttes sündida. Et praegu mul on üks kogemus ühe Soome kirjanikuga, kellega me nagu koos alustasimegi projekt, et istusimegi maa ja arutasime, millise raamatu me teeme. Ja see niipidi, et aga kui sa juba nagu annad, siis anna.
et ma olen ise öelnud ära tekste, kus kirjanik annab mulle teksti ja siis annab ka näppu näite, mis moodi peaks seda siis joonistama. Sa mõtled just, et joonist ise. Et siis ma ei taha seda enam teha, et ma olen, et see on krampis, ma mõtlen, et see ei vasta tema nagu ootustele. Kuigi tema nagu heaks kiita mulle tähtis ja kindlasti on nagu, aga mingid asjad võiks nagu enne nagu läbi rääkida ja just see, et nagu millised siis need kommentaarid on, aga kui tal on endal ikkagi väga selge nägemus, mida ta näha tahab, siis ma pigem nagu ei taha seda joonistada. Ja teie pigem ei rääkinud läbi? Ei rääkinud ta läbi, sest ma räägin, meil ei olnud mitte midagi vaja rääkida. Teile kõik sõnad ettegi selge? Kõik olid sõnad ettegi selge, kõik laupas nüüd üle päästa. Et ma tean, kui ma ise teksti loen, siis ma hästi uurin saab välja kõik need omadussõnad ja just kõik, mis on siis eriti värvid ja nii edasi, mis autor on sisse pannud, et mis värvi midagi peab kuskil olema ja nii edasi. Ja see ka mõnikord piirab. Mõnikord annab suunisid, mõnikord piirab. Aga küsimus on see, et kas sa tundsid, et sa teksti kirjutades näiteks natukene senseesid ennast natuke sel teemal, et kui palju sa mingid omadussõnu sisse paned, just eriti neid, mis kirjeldavad maailma? Ei, ja tegelikult ma kuskilt lugesin, et praegu mäleta kust, et aga liigselt omadussõnadega üle külvamine ei ole ka üldsegi väga hea nagu kirjutamisel. Et tuleks vältida võib-olla isegi nagu tarbetud omadussõna. Et omadussõna peab olema mitte nagu teksti massiivi paisutamiseks, aga ta peab olema nagu hästi vajalik. Aga küll mul praegu meenub, et üks koht oli, mida ma pärast umbes pildi järgi korrigeerisin, sest tekstis oli algselt mul kirjas, et mõmmi kohendas maha langenud üksipraksi õlale ja siis hakkas minema. Ja tegelikult Kati on joonistanud mõmmile sellised täpilise võrmi selga, kus see nagu traks ikkagi naljad maha langeda väga ei saa. Ja siis ma selle kohaliselt võtsin välja, et ma kindlasti ei eeldanud, et ta peab hakkama traksu selle joonistama. Sest lihtsam oli see tekstist nagu eemaldada, sest sellel ei olnud mingi tähtsus. Tundub üsna mõistlik lahendus. Nii. Võib-olla siis uuriks ka seda, et nüüd peaaegu lõpu eesin, enne kui te hakkate eelmest enda küsimusi tulistama, et mis sul hetkel veel töös on või mis sind peagi elus ees ootab? Ma kohe ütlen, et ma ise tean. Ma selle vast küsin. No praegu kohe ma vaatan jälle Tiina poole. Kas juba on mingi tähtaeg üle läinud või? Jah. Et aga kohe hommele trükikorda raamat, millele ma pildid joonistasin, mis on siis teine osa Noora sarjast. Iga lunge kirjutatud raamat Noora läheb kooli, aga tore raamat. Et sinna joonistasin pildid. Ja on veel ootama sees mõned raamatud ja siis ma ikkagi proovin kirjutada ka, et see kirjutamise mõnu on ka nagu hästi tore, et kõigagi nagu teistmoodi tore, et väga mõnus. Ja siin tegelikult ei lõppe see vastus, sest tegelikult me räägime veel ka Jaapanist ja Veneetsest. Räägime, et siis mul on see küll tore, et ma saan suvelduma Jaapanisse joonistama. Et see on vahva, et kandideerisin ühte kunstilise kultuuri, et sinna ma lähen ka ühte raamatut joonistama. Ja siis Veneetsias on fotonäitus joonis, kes läheb võib minna vaatama. Sõna kentseb väga mitmekülgne. Nii, meie siis siit lavalt omapoolse jutustamise korraks tõmbame siis koomale. Ja uurime, et kas kellelgi on midagi küsida ja küsimused oleks väga oodatud. Sa oled väga palju raamatuid illustreerinud, aga ma küsiks, et kas on teistmoodi tunne, kui on ilmunud enda tekstiga raamat ja kui on teistugune tunne, siis milline? Ma korraks lihtsalt teen seda, et ma kordan seda küsimust, sest meil on siin ka selline imeendavane võimalus nagu vaadata siis seda sama esitlust live'is siis Facebookis, et lihtsalt kordame, et sa oled palju raamatuid ise illustreerinud
aga need on siis sinu enda tekst, aga pildid kellegi teise oma. Et kas see on kuidagi teistmoodi tunne? Tegelikult on, päriselt on, sest ma ei ole kunagi enne 40. eluaastat tahtnud saada illustraatoriks. Isegi ei joonistanud enne seda, peale lasteaed oli ikkagi pikem pausõppena. Aga lastekirjanikuks olen salaja kuud tahtnud saada, aga ma ei proovinud üldse varem seda. Aga isegi mul praegu meenub, et 2003 ükskord ma andsin küll muusikuna intervjuu ja see pika mingi persooni lugu oli mingi Anne ja Stiil või see kaardi. Ja siis see lõpab ka sellega, et oma unistustast uudike istub väiksemaisteliselt randal ja kirjutab väga endlaste raamat, et tõesti tõsi. Nii et ma nüüd nagu lähen siis sinna suurna säkki. Ühtlaseme siis tähistame täna siin hetkel Tuulikese ühe unistuse täitumist. Tähistame nüüd see minu väga oluline. Kes veel ei oska ja peab ära õppima, ma õppin sinna. Kas keegi soovib meil midagi küsida? Jaa. Näiteks, et laste kirjanduse kirjutamise puhul, mis teie selline suurim eesmärk on? Kas näiteks seal konkreetses raamatus on mingisuguseid selliseid fakte või väikseid vihjeid, mis nagu lastele peaks kuidagi meelde jääma või kinnistuma? Et mis teie selline suurim eesmärk on noortele, väikestele lastele kirjutamise? Kas sa tahad ise selle küsimuse üle korrata? Tead, mis on minu eesmärk või kas mul on mingi eesmärk kirjutada? Nagu ma enam ütlesin, kui seda raamat, ma ei mõelnud üldse seda raamatuks, kui ma seda lugu kirja panin. Ja sellepärast mul tollel hetkel ei olnud ka mingit eesmärki. Aga nagu tagalt, et ma praegu võin tõesti öelda, et ma loodan, et see paneb võib-olla selle täiskasvanud inimesi nagu märkama laste üksindust ja lapsi võib-olla julgustab siis need sõpru leidma. Või annab nagu lootust, et sul on ikkagi võimalus siin maailmas leida endale lähedasi inimesi, kui sul need ei ole. Aga ma isegi ei tea seda, ma ei tea, kuna mul ei ole rohkem kogemusi ja kui ma praegu kirjutan, siis ma pigem mõtlen, et see lugu oleks võib-olla nagu lõbus ja tore, nüüd ma mõtlen lõbuse loo peale. Aga et kui me mõtleme, et ma ei tea, Astrid Lindgreni peale, et mida kirjutas või näiteks mõte Pullarbi lapsi või et kas tal oli kogu see, et mis ta peab, ma arvan, ta lihtsalt kogu jutustas mingisugust nagu lugu ja kui sa seda nagu hästi jutustad ja sa vaeluvad, siis see nagu lähebki korda või et inimesed ikkagi samastuvad sellega ja see ikkagi, ma arvan, see tähendab ka, noh, ütleme Lindgren on selles mõttes muidugi väga uhke näide, et ta tõesti läheb, ma ei tea inimes, kellele ta tegelikult korda ei lähe. Aga kui me võtame nagu mis iganes kirjaniku, siis igal kirjanikul on kõik oma publik ja igal illustraatoril on oma publik ja seal peab olema, nagu igal muusikul on oma publik, et seal peab olema ju see on see üks vereringeline nagu tuksumine, et mingisugused väärtused, mingid alusaamad ja mis ma jälle kordan, et minu puhul hästi oluline on ikkagi see huumor veel, kõiki selles raamatus ei ole nõlja. Aga see on minu jaoks hästi tähtis, jah. Võib-olla lihtsalt siit kõrvalt ütleks, et selle raamat võib-olla siis üks roll võiks olla ka nii-öelda siis ka lohutaja ja siis võib-olla annab ka võimaluse siis äkki lapsele näha, et kui tal on mingi mure, et siis ta võib-olla tegelikult ei ole ainus maailmas, kellel see mure on. Ja võib-olla ka nendele lastele, kellel ei ole muret või kellel ei ole midagi äda, aga ta võib-olla hakkab seda kätkese rattaga pardikast märkama. Et ta näeb, et kui keegi on üksinda, et võib-olla oleks hea tal oma sõprust kokkuda. Jaa, sest draamatud nii lastele kui ka täiskasvanutele on siis ju sellised, mis just kui võiks kasvatada empaatiavõimet ja et äkki seda rolli teist mängib. Kas keegi soovib veel mida küsida? Kas raamatule tuleb järg? Küsimus, kas raamatule tuleb järg? Jaa, tuleb näljakas, nagu sa arvad. Tuleb ja näljakas, nagu ma saan aru. Sellele loole hetkel planeeritud järg ei ole, aga üks teine lugu Stiilist, kes oma ühel päeval, kes talvõrnest üles ärkab, kuna on natuke soojaks läinud ilmad ja siis ta leiab saladusliku postkaardi oma sellest postkastist, et selline raamat praegu siin küpsab. Kas soovid peal keegi? Kas see unistuse veranda
teostus Eestis või Itaalias? Kas unistuste veranda teostub Eestis või Itaalias? Verandad on kahjuks Itaalias, aga Eesti nagu... Eestis on ka. Eestis me verandat ei ole, aga siiski. Ütleme ülekantud ei, et teostub igal pool, et teostub siin ja seal. Ma küsin sellepärast, et Wikipedia väidab, et tuulikesel on kaks kodu, Eestis ja Itaalias. Tuulike Wikipeedias saime just teada, aga siis ma pean ülekontrollima, mis siin on kirjutatud. Ta tundub väga oluline info, et... Ja, ja. Aga jah, selles on küll kaks kodu, jah. Nüüd see sai selgeks, et kaks kodu. Kas keegi tahab küsida midagi? Nii, hetkel tundub, et pigem ei taha. Ja ma arvan, et kui te olete märganud neid torte seal, siis ma täiesti mõistan teid, kui te tegelikult ei taha küsida, või tegelikult tahaks juba neid tortitükke süüa. Vaikselt siis lõpetame siin, aga ma sain aru, et sa vist tahtsid ka lille, aga kedagi tänada. Jaa, ma tahtsin seda ka. Ma tegelikult tahaksin väga kotkita nada. Tõmpan kotile praegu tähelepanu, mida üldse ei soovi, aga ikkagi ma väga tahan kotti tõmada. Kotti on nõndi kostüüm selles lausa. Ja siis tahaksin tänada Tiina. Aitäh! Sellise aga võimaluse eest. Mina siis ütlen siia mikrofoni, et kõik kuuleks, et kirjastaja Tiina on tellinud siia tordid. Ja, aga küünlaid mitte. Küünlaid ei ole, torti on. Nii et kõik rõõmsad inimesed, kes tahavad tähistada siis nii maailmakaru sünnipäeva, maailma parima karu sünnipäeva. Ja tuulikese raamatu ilmumise sünnihetke, siis võivad tulla nüüd torti sööma. Aitäh teile! Ja maailma küpsiseid on, mis on... Ja tuulike tegi küpsiseid ka. Maailma parimad siiski. Ja küpsiseid on ka maailma parimad. Aitäh teile!